Halo guys, di sini ada motor Beat Street. Ini barusan saya buka. Nah, ini pasang klakson. Ini bukan dari sini ya. Ini omnya ini ya, yang di sana itu. Dia nggak entah dari mana pasang klakson. Ternyata suaranya kurang maksimal atau kurang memuaskan. Jadi kita akan coba dulu. Barusan tuh udah saya buka ya. Nah, ini kita kontak kita coba. Ini sebelum kita perbaiki nanti ada perbedaan atau enggak, kita coba klakson. Nah, itu suaranya kayak gitu. Itu suaranya kayak gitu ya. Jadi ini pemasangannya menurut dari kita ini emang tidak betul, tidak benar. Nanti kita betulkan, kita tes sekali lagi biar jelas. 1 2 3. Oke, sekarang akan kita betulkan. Nah, ini posisinya kayak gitu ya tuh. Jadi dia suaranya tidak keluar, jadi tertahan oleh bodi-bodi lain. Nah, ini yang satu di sana juga. Oke, kita sekarang akan perbaiki. Mungkin agak bisa jadi inspirasi sedikit. Posisi sangat berpengaruh ya. Masalah Abaikan suara lain. Lalu nah, kalau untuk posisinya seperti ini ya, kanan kiri kayak begini. Satu bodi kita kencangin dulu. Nah, kalau untuk kabel masanya sendiri ini bisa diikut besi. Nanti kalau nggak bisa kita jumper pakai masa. Kita coba dulu masukkan salah satu saja di sini. Kita colok sedikit ya. Oke, kita colok kanan kiri. Oke, terus ini yang dari relay. Kita tes aja dulu, nanti kerapenya belakangan. Kita colok. Jadi tadi suaranya bisa di apa? Tibur malah di tibur. Suaranya kurang lebih gitu sih kalau dance ya. pakai mobil mulai Pak. Tapi merduanya sama. Oh, bela beda. Ini helanya apa? Helanya jadi kayak oh, nggak baru. Bekas kan? Oh, baru kok. Treble-nya kurang. Jadi kumanya. Treble-nya kurang. Jadi kumanya neranginnya. Tahu Jadi nggak? treatnya itu tidak, merdunya masih kalah sama jangkrik. Jangkrik lagi. Nah, itu jadinya kayak gitu ya. Tapi mending lah daripada yang tadi. Suaranya sangat kacau sekali. Kita tes sedikit. Tapi ini nusuk sekarang. Jadi emang untuk posisi sendiri ini emang agak berpengaruh ya. Jadi kalau untuk pribadi saya sendiri, untuk posisi itu seperti ini, kurang lebih kayak gini. Silahkan diperhatikan. Jadi ikut baut ini aja. Bahkan ini gagang pun kalau dia terlalu tebal dia sangat berpengaruh di suara. Emang bisa sedikit, nah bisa goyang gini juga nggak apa-apa. Itu gemanya maksimal dia. Ya itu posisinya kayak gitu kurang lebih. Jadi suaranya agak nusuk sekarang. Tapi cuman merdunya emang agak kurang ya, menang Hela sih ya. Jadi tadi suaranya sangat ya kayak begitu tadi. Emang gitu suaranya kurang lebih. Jadi ya udah begitu padahal. Iya nusuk sih. Emang kurang lebih kayak gitu ya suaranya ya. Jadi emang pemasangan standar emang seperti itu. Ada kabel yang ke bawah. Itu udah ada yang ke bawah yang menuju aki kayaknya udah pakai sikring sendiri. Kurang lebih kayak gitu. Oh, ini kan udah ditutup. Coba lagi suaranya ngaruh nggak? Ngisi. Oke guys tuh. Begini coba. Nah, klaksonnya,
Mau yang baru? Coba nanti cobain ada apa aja. Kalau yang baru udah dijamin gak akan Ya, pengen ganti gitu jangan. adanya keong sama yang kayak tadi kayak saya. Bisa dicobain. Bisa aja, bisa. Wah, pakai petasan guys. Oke guys, ternyata klakson yang barusan udah diperbaiki, yang sudah nusuk-nusuk ternyata tidak puas. Akhirnya mau ganti ini keong Denso. Mau nggak mau saya akan bongkar lagi ya tuh. Dia mau yang ini. Oke, kita bongkar lagi. Padahal dari awal ya, jadi cepat. Oke, akhirnya kita bongkar ulang. Kita bongkar aja dulu. Yang penting sampai ujung aja. Ya ini aja gubetin kasih gubetin apa sih? Kadiekan. Tuh, udah lab. Halo guys. Oke guys, selamat lanjutannya. Tadi kan udah dibetulin, yang suaranya kurang bagus sudah dibetulin, ternyata masih kurang puas. Akhirnya pasang ini nih, tuh keong akhirnya. Suaranya seperti apa kita akan coba. Jadi emang kurang puas mungkin orangnya, jadi akhirnya ganti keong lagi. Oke, nanti kita akan coba suaranya ya. Apanya guys? Belum. Orang baru juga dicolok. Mana nih kuncinya buat nyobain? Bagaimana itu? Udah jadi. Loh, silakan dicoba dong. Itu tadi posisinya ya juga yang sangat penting. Nggak apa-apa, nyalain mesin juga boleh biasanya. Suaranya ngaruh apa enggak? Ini aja masih kegencet. Bentar, masih kegencet teman. Coba testingnya sebelah kiri ya. Kena ini, kenapa sih? Plaster. Ayo bisa tuh orangnya kayak gitu. Jadi kan lamun nganu stereo, dia tuh sekarang sama engine lagi atau satu Biasanya di depan ya sakar dua ini Kena pasar. Nah ya, ini dia tadi sore masih kena pas. Ingling kan? Ingling biasa. Kalau kemarinnya saya bikin di tengah-tengah ini. Ingling sama starter. Ya, jadi
Coba lagi. Enggak, udah lepas. Lepas kan? Maksudnya klaksonnya dilepas, bukan dilepas. Blar gitu. Sambil nyala mesin? Coba nyala mesin. Pengaruh nggak? Ya sen-sen kan harus coba, ntar udah ditutup sen nggak nyala. Nungguin. Ya lepas lah segitu. Sip. Urung. Segitu mah lepas lah. Wah, tutupan. Lepas kan? Oke guys, itu udah jadi. Cukup lah segitu, lepas. Cukup lepas segitu mah. Sennya udah dicoba-coba, masih saya lupa nancepin kabel. Oh, nyala. Kanan. Oke, nyala. Oke, tidak ada orang. Oh, sip. Oke, itu tadi posisinya emang agak sedikit sempit ya emang. Untuk klakson keong desa, tapi yang waterproof ya dia agak lebih tembem atau lebih gendut sedikit begitu. Jadi emang agak sulit, beda sama yang klakson keong desa yang sebelumnya dia lebih justru malah lebih ramping walaupun dia cenderung panjang, tapi dia tidak tembem ya atau tidak gendut begitu. Kalau yang waterproof agak sedikit gendut, jadi ngaturnya agak susah sedikit. Tapi kurang lebih posisinya kayak tadi ya. Udah, itu udah selesai, udah beres. Ya itu tadi hanya sebagai inspirasi saja posisi klakson kalau mau pasang di Beat Street kayak begitu kurang lebih. Itu motornya, ini orangnya tuh lihatin sendiri. Nama saya juga. Dah, halo. Halo. Jangan ke tengah, Mang. Akhirnya selesai. Oke, sekian dan terima kasih. Wassalam dah.